Nah, nih tips-tips dari Bang Joy biar sehat. Makanan kudu 4 sehat, 7 sempurna. Jadi bukan 4 sehat 5 sempurna, tapi 4 sehat 7 sempurna. 1 ya, jengkol dicabein, enak banget, bisa kuat 2 kali nambah tuh pakai nasi ya. Yang kedua, terong digeprek, iyalah enak banget, sedep banget dah, pokoknya 2 kali nambah dah sama nasi. Ketiga, lalapan daun mede, ya ilah loh, metiknya di belakang rumah, buset deh, enak banget dah. Ayo deh. Yang keempat, inian melinjo pakai sayur asem, dibikin sayur asem, wih nikmat banget, campur nasi campur jengkol, sedep dah. Yang kelima, terong dicampurin terasi, wih campurin ikan teri Medan, sedep dah. Yang keenam, ajak tetangga makan bareng dah, biar resep. Yang ketujuh, jangan punya bank keliling. Ilo kan kita lagi makan bareng-bareng, lagi nengok kanan kiri, takut bank keliling lewat. Iya, yang penting asik dah. Au, pok pok pok.